Hola, mi nombre es Francisca Clet, soy dentista del Centro de Médicos de Cuba y hoy día me gustaría hablarles sobre el bruxismo del sueño en niños. Es la actividad repetitiva de la musculatura de la mandíbula que se caracteriza por el rechinamiento de los dientes o por el movimiento de la mandíbula sin necesidad de que los dientes entren en contacto. El bruxismo puede ser de vigilia cuando estamos despiertos o del sueño mientras dormimos. Es importante considerar que el bruxismo del sueño en niños nunca es normal y es importante buscar la causa, que puede estar relacionado a trastornos respiratorios del sueño, reflujo gastroesofágico, exposición a pantallas o también el consumo de azúcares y otras sustancias. Es por esto importante consultar para poder pesquisar de forma oportuna y evitar los problemas que podrían desarrollar en el futuro. Los invitamos a conocer nuestro nuevo centro dental en Médicos de Cuba.